Tara na't isulong ang bagong edukasyon. Candon City Division, tara na! Nagasat ken naragsak nga aldaw yu ubing, naganak ken kada kayo amin namang tartarabay, titirad pas network, DepEd, Candon City Teleskwela, kanlungan ng kaalaman, tungo sa kahusayan at kaunlaran. Tara na! Siya ni Teacher John Fe ang maestrayo, ken mangtarabay kanyayo, iti ESP, ti maikatlo at ugad, quarter 2, iti umuna a Domingo. Iti daytoy a umuna nga episode ana pauluan dagiti masakit tulungan ken aywanan. Naibasar daytoy iti most essential learning competency nga maiperikna iti pangisakit ti pada nga tao babain iti pangipakita. Umuna, panang tulong ken panang taripato. May kadua, panang bisita ken panang paragsak, panang ted ti taraon wenno anyaman a kasapulan. Panggep iti daytoy nga episode, maiparikna iti panang tulong ken panangaywan, iti padam a tao nga agsakit, iti simple a wagas. Sakbay a mapantayo iti leksyon tayo, adaman sa lusud ko. Asino kanyayo iti nakapadasen, aadda nagsakit ti kabalay na. Anya dagiti inubrayo a panangaywan kanyada. Ada iparangkong nga ladawan ubing, sumungbat ti wen, no naarami dyon dagiti sumaganad nga panangaywan, ken saan nuhaan yu pa'y napadasan. Nakasagana kayo kadin? Umuna nga ladawan, napadasan yu kadi, dahito umuna nga ladawan ubing. Banyusan wenno labaran iti masakit. Nuwen ti sungbat yu, nalaing. Mapantayumet iti maikadwa a ladawan. Iti maikadwa a ladawan, painumen ti agas dagiti masakit nga kabalay. Napadasan yu kadi dayto yu ubing. Nuwen nalaing. Mapantayumet ti maikatlo a ladawan. Asibayan dagiti masakit nga magna ang mapanjay pagiddaan na wenno mapan ag CR. Napadasan yu pay kadi daytoy ubing. Nalaing. Mapantay ng ureden iti maikapat aladawan. Ikanti inumen na nga danom, ken gatas iti masakit. Napadasan nyo pa'y kadida ito'y ubing. Nalaing. Maikalima nga ladawan. Pakanen, ken painumen dagiti kabalay nga masakit. Napadasan nyo pa'y kadida ito'y ubing. Nalaing. Nalalaing ken nasisingpet kayo ubing no amin nga ladawan nga impakitak ken napadasan nyo amin nga inarami den. Amuyo kadi ubing nga dagiti impakitak nga ladawan ket wagas no kasatno nga tulungan ken aywanan dagiti kapamilyayo a masakit. Ubing ada ipakita nga sumaganad a sitwasyon ken mangibaga wenno mangisurat kayo iti maysa a patang no anya ti rumbeng nga aramiden tapno matulungan ken maaywanan ti agsakit. Iti tunggal sa lutsot, maikan kayo ti kadalima a segundo, tapno makapanunot kayo ti usto a sumbatyo. Nakasagana kayo kadin, nadamag mo ang masakit ti maestram. Anya tinumbeng nga aramiden. Nalaing, masapol nga pasyaren ti masakit ang maestram wenno mabalinmet nga iaramidam ti get well soon card. Ti adingem ket agtuko, anya turumbeng nga aramidem.
Nalaing, mabaling nga patulodam iti prutas wenno nasusustansya nga makmakan wenno taraon. Nakitam, asaan ang makatakder ti gayam mo, gapo ta nasakit ti sakana. Anya turumbeng nga aramidem. Nalaing, masapul mo nga asibayan nga magna ken itulod jay papanan na. Ti kaeskwelaam nga da sakit na ti puso ket aglitlitemen ti bibig na ken marigatan nga umanges. Anya ti rumbeng nga aramidem. Nalaing, kasapulan, apa inumem ken pagtugawem tapno mabang-aran itiriknana. Wen, amin nga imbagayo ket wagas nga panangtulong ken panangaywan kadagiti kabalay wenno masakit. Amuyo kadi ubing nga ti panangisakit ti pada a tao nang nangruna kadagiti masakit ket maysa ang nasayaat akababalin dagiti Pilipino. Babaen iti daytoy ang masursuro tayo ti mangipateg ti bukod tayo abagi ken pada tayo a tao. Mangpatipger pay daytoy ti panagkakadwa. Amuyo kadi ubing no anya iti maysa a universal a filosofya. Ti universal a filosofya ket ayatem ti padam a tao akas ti panangayat mo ti bagim. Kristiyano man wenno Muslim ket mamati iti daytoy a filosofya. Daytoy nga filosofya ubing ket masapol nga laglagipen tayo. Agsipod ta maiparigna iti panagayat tayo iti pada tayo a tao, babaen to umno a panangaywan ken panangtulong kadakwada. No kasano ti panagayat mo ti bagim, masapol nga met iti panagpakitam a panagayat ti padam a tao. Tapno, inton si kamet ti agkasapulan, ket tulungan da kan tumet a padam a tao. Kitain tay man nga rod no pudno anaawatan nyo ti ingkay binasa, ken inadal tatta nga aldaw. Mangirwar ti lapis ken papel nga pagsumbat yu kadagitoy sumanganad nga iparamid ko. Laingen ubing. Umuna nga aramiden, idrawing iti naragsak a rupa, no nasaya at ipagpakita iti sitwasyon, ken naliday a rupa no saan. Mapantay nga ruden iti muna aladawan. Panangpasyar ti gayem, kay eskwela, wenno manrusuro a masakit. Tisungbat na naragsa. May kadwa aladawan. Panangpainom iti agas ti kabsat ken naganak a masakit. Tisungbat na naragsak a rupa. May katlo aladawan. Saan natulungan? Abagkaten dagiti alikamen ti kaeskwela nga agkakapsut ken nagsakit. Nalaing, naliday iti sungbat na. May kapat aladawan. Baybayan nga aglugan ti masakit a kabalay. Tisungbat na, naliday a rupa. Maudi aladawan, pananggatang iti agas ti masakit a kabalay, babaen ti reseta nga inted ti doktor. Tisungbat na ket, naragsak a rupa. Naalayo kadi metlaeng amin, naglalaeng kayo ubing. Intay garuden ti may kadwa nga aramiden.
Kumpletwen tayo iti graphic organizer dagiti dadumapay awaga sa panangtulong ken panangaywan kadagiti kabalay ken gayem a masakit. Dagitoy ubing ti mabalin nga sungbat tayo. Umuna, paragsaken dagiti gayem. May kadua, asibayan na mapanjay kwarto. May katlo, painumen iti agas ken vitamins. May kapat, pakanen iti prutas ken nateng. Sumaruno, punasan ken sukatan, tinadalos nga arwaten iti masakit. May kainem, istoryaan tinapipintas adamag ti masakit. Sumaruno, asibayan amapan jay CR. Ken maudi, yaramidan iti get Wilson card. Naglalaing kayo ubing. Dagitoy, nga naadal itatanga aldaw maipanggep ti panangaywan, ken panangtulong ti masakit, ket ipapusuyo nga aramiden. Takas ko na ti universal nga filosofya, ayatem ti padam a tao, akas ti panangayat mo iti bagim. Daytoy ubing ti referensya tayo iti leksyon tayo. Daytan ubing ti kalpasan iti leksyon tayo tatanga episode. Sapay kuma taado iti naadalyo iti daytoy eleksyon tayo. Daytoy manen ni Teacher John Fe ang mga palagip ti anak anapasnek nga agadal iso talged kadagiti naganak amang mangged. Keep safe everyone. Bye-bye.